Fifili e ngaahi kakala ʻo e ʻaho ni, ʻikai te u lava ʻo fakavetevete, koeʻuhi ko e taimi. ʻOku fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku fakafofongaʻi mai ʻa e puleʻanga. Kae ʻumaʻā e tautonu ʻi he Potungāue Tāmate ʻApi, kaungā ngāue vāofi ʻo e pekia, ʻo fai e fakamaama kehe kiate kimoutolu. Tapu e kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga e ngaahi siasi. Tapu ki he faifekau e Potungāue, Setuata, kae ʻumaʻā e kāingalotu Siasi ʻo Hoi. Fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku fehokohokotaki, kāinga ʻofa, kautaha ako tutuku ʻa e Tonga High School, kaungā ngāue tutuku ʻi he polisi mo e tāmate ʻapi, ʻa e kaungāmeʻa mei he Kilikilitefua mei Vavaʻu ʻoku fai mai ki he laka fonua, hangē ko e fakamatala kuo fai e vāvā ʻo e fāmili. Ngaahi tuʻunga kotoa pē, tuʻunga ʻi haʻo meʻa heni, fakaʻapaʻapa, ʻo fai e talitali ʻo fakafofongaʻi e siasi, ke tau kau fakataha ʻi he lotu fakafetaʻi, koeʻuhi ko e moʻui mo e ngāue ʻa e tamaioʻeiki ni. Kuo lava e fuʻu malanga fakaʻofoʻofa ia mei he ʻŌfisi Palēmia, fakamatala ki heʻene moʻui mo ʻene ngāue. Toe lava mo e fuʻu malanga fakafiefia ʻoku fai ʻe he fānau ki he husepāniti, ki he tamai, kae ʻumaʻā e tangata naʻe tā sīpinga he loto fale. Ka ʻoku ou tui ʻoku feʻofaʻaki ʻi heʻetau fakatahataha mai ko eni e ngaahi fefakamoʻoniʻaki kehekehe ki he tamaioʻeiki ko eni. Fanongo e ʻilo kava e kāinga, talanoa e kaungā ngāue naʻa nau recruit fakataha mo ʻenau fiefia. Toʻu ako. Talaki he letiō ʻa e toʻu ako mo e kau ako tutuku mo e ngaahi talanoa fiefia. Tau fakamāʻopoʻopo mai ʻaho ni, kiʻi faingamālie ʻo e siasi ke kau atu he fiefia kuo muʻomuʻa hono hapai hake ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni, lolofia ʻi Vailahi ʻi Nuʻu. For non-Tongan speakers, on behalf of the church, I would like to welcome especially those of you who travel from overseas. Thank you for availing your time and be present here so we can all give honor to our fellow firefighter, not only in the department of, in the police, under the police department, he is a firefighter also in this local congregation. I will say a few things about him later on. I take as the text for Lofia's eulogy a passage from 1 Corinthians chapter 9, verse 22. "I have become all things to all people, that I might save some of them by whatever means are possible." We have in ourselves inner unchangeable character. And we also have in ourselves our outer changeable character. Lofia never mixed up what is to change and what is to maintain. This we give and offer on his behalf. ʻOku ʻi ai hotau anganofo, pea ʻoku ʻi ai hotau angahiki. Ko hotau anganofo, ko hotau tefitoʻiʻanga ia ʻoku pipiki ai ʻa kitautolu. Tatau ai pē ha meʻa te tau fai, ko ia ai pē ia. Pea ʻoku ʻi ai pē hotau ʻulungaanga, fakaʻatā pē ia, ka ʻoku ui pē ko e angahiki. ʻOku hikihiki holo pē ia ʻo fakatatau ki he taimi mo ʻene ngaahi fiemaʻu. Fakalea naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ki he kāinga ʻi Kolinitō. Kuo u hoko ko e meʻa kehekehe ki he kakai kehekehe. Kehe ke u fakamoʻui hanau niʻihi. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e feʻauhi mo e feohi ʻa e kakai mo e ngaahi matakali. Feohi ke ikuna ha kaungā moʻui ki he moʻui. Pehē ʻe Paula, neongo kuo u tauʻatāina mei he kakai kotoa pē, ka naʻa ku fakapōpulaʻi au ki he kakai kotoa pē, koeʻuhi ke tokolahi taha ha kakai te u maʻu. ʻIo, ʻi heʻeku fai ʻaki ki he Siu, naʻa ku hangē ha Siu, koeʻuhi ke u maʻu ai ha niʻihi. Pea ʻi he fai ki he kakai ʻoku moʻulaloa ki he lao, naʻa ku hangē ha moʻulaloa ki he lao, ka koeʻuhi ke u maʻu ai ʻa kinautolu ʻoku moʻulaloa ki he lao. Naʻa ku hoko ko e vaivai ki he vaivai, koeʻuhi ke maʻu ai ʻa e kau vaivai. Naʻa ku hoko ko e meʻa kehekehe ʻi he taimi kehekehe ki he kakai kehekehe, kehe ke u fakamoʻui hanau niʻihi. Mahinongofua ange eni he naʻa tau toki fou mai he Kilisimasi. Naʻe malava ʻa e ʻOtua, ko e meʻa taʻeliliu mo lauʻitāniti, ke ne hoko ʻo kakano, ke ne tuku ʻa langi mo hono masani, ka ne hifo mai ki māmani, ʻo ne hoko ko e meʻa kehe, ʻo ne hoko ko e tangata, ʻo ne hoko ko e kakano, koeʻuhi ke lava ke huhuʻi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, pea ke nau maʻu moʻui ai. Kapau ʻoku fai pehē e ngaahi misiteli ʻo langi, pea naʻa mo e ʻOtua ē, ʻa e ʻOtua ʻoku taʻeliliu, ke ne hoko ia ʻi ha vahaʻa taimi ko ha meʻa kehe ke fai hotau fakamoʻui. Ko e akonaki tatau pē naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ki he anga ʻo e fakamoʻui kakai ʻi hono taimi. Ko e tala ʻa e Kosipeli ʻa Sione ki he ʻai kakano ʻa Kalaisi, ne hifo pē ʻo tāpanekale. Ko e tāpanekale ko e fakahinohino ha meʻa ʻoku fakataimi. ʻOku ʻikai tuʻuloa, he ʻikai ke pehē maʻu ai pē. ʻO ne hāʻele mai ʻo hoko kakano ke tāpanekale fakataimi hotau lotolotonga. Ka ne hoko pē ʻa e taimi, ne kotofa pē ki ai. Naʻe pekia ʻia telio. Naʻe ʻave ia ki Hētesi. ʻI he tolu e ʻaho naʻa ne toe tuʻu mei he pekia, ʻo ne toe foki hake ʻo ikuna. Kuo ʻosi ʻa e taimi ʻo e tāpanekale, kuo ne foki ʻo kaungā hao pea mo e ʻOtua Māfimafi. Meʻa tatau ko ē ʻoku kole ki ai ʻa Paula, ʻoku ala hoko hotau anga hiki fakamatakali. Tuku pē Siu ia, pea tuku pē Senitaile, ka tau fakataimi ke hangē ko ha kakai kehe ʻi hono matakali ʻoʻona, koeʻuhi ke tau lava ʻo fakamoʻui. Pehē pē mo hotau ngaahi tuʻunga fakasōsiale. ʻOku anga pē ke tau anga hiki, ke tau ofi ki he kakai ʻi he ngaahi tūkunga fakasōsiale, pe ʻoku masiva, pe ʻoku tuʻumālie, pe ko ha ko houʻeiki, pe ko ha ko ha meʻavale. ʻOku malava pē ke tau fai anga hiki ʻi he ngaahi tuʻunga ko ia, he ʻoku tau fakamoʻui hanau niʻihi. Tau moʻulaloa ki he lao, ʻoku tau tauʻatāina. Ko e kaveinga ke tau ikuna ha niʻihi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku tau takitaha fakalaulauloto pē, tau heni ʻi hotau angatonu, mo e anganofo, mo hotau anga hiki. Ko hotau anga hiki, ko e ngaahi meʻa ʻoku fakataimi, ka ʻoku liliu ngofua pē, he ʻoku hā pē mo mole e ngaahi toʻutangata. Ko hotau anganofo, tau piki maʻu ki ai. He ko ia ʻoku lau ai e fononga ʻoku fai mei taimi ki taimi. ʻA ia ko ia, ko e fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, naʻe pehē fai ʻe he kau ʻaposetolo ʻi heʻene ngāue fakamisinale. Ka ʻoku ou tui, naʻe fai pehē pē, pea mo e Tokotaha ko eni ʻoku tau fakatahataha mai ai. ʻAlofia ʻi Vailala. Naʻe ʻi ai hono anganofo, hono angamaʻa. Naʻe ʻikai liliungofua ia he ko hono angaʻi ʻOtua. Ka naʻe liliungofua pē ʻa hono anga fakamatakali, mo hono anga fakasōsiale, mo hono anga fakaako, mo hono anga ngāue he taimi kehekehe. Pea naʻe hoko ʻene anga hiki ke ʻofa ai e kakai ʻiate ia ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe naʻa ne ngāue. Pea ʻoku ou tui, ko e fakamoʻoni taupoʻou ki he ngāue ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku fai hotau lotolotonga. Ko hono anganofo mo hono angamaʻu, ʻoku taau ai ke ui ko e foha ʻofeina ʻo e Lami, ʻe kaungā fakafeʻao kiate ia ʻi he ʻalofi ʻo e langi mo e moʻui taʻengata. Ko hono anga hiki ʻa eni ʻoku tau fiefia ai he konga lahi. Ke tau manatu ki ai, ka ʻi ai pē taimi ʻo hangē pē ko siʻono hingoa, ʻe lofia pē mei heʻetau manatu mo ʻetau fakakaukau, he ʻoku ʻikai ko hotau anganofo maʻu ia ʻi he moʻui ko eni. Naʻa mo e sino ko e meʻa vaivai, ko e kakano pē mo e toto. ʻOku ʻomi pē mo ia ke anga hiki, ke hiki mo liliu. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke tau hoko mai ai, ʻoku ʻi ai e taimi ke tau fiefia mo mamahi, ʻe ʻi ai pē ʻaho ke tau hiki ai mei he moʻui ko eni. Fakakaukau ki he ngaahi hingoa kuo anganofo ʻi he ngaahi fāmili lahi. ʻOku ʻikai ke u fanongo ki ai ha hingoa ko e Taumoeafi. ʻOku ʻi ai pē tama ke Avi, ʻoku ʻi ai pē Taumeamuhu, ʻoku ʻi ai pē Taumoefolau, Taumoepenu. ʻOku ʻi ai pē Taufaletapu, ʻoku ʻi ai pē Tauisila. Pea ʻoku ʻi ai pē Kemoeanga mo e Kemoeatu. Ka ko e Taumoeafi, pe ʻoku anga fēfē, ʻa e teʻeki ai ha taha ke fakatautau atu ʻa ʻene moʻui mo ʻene ngāue. Tala ʻe Sione Papitaiso ko e anga ʻene ngāue ke fai ʻaki pē vai. Ko e Mīsaia ʻoku muimui mai ʻiate ia, ʻoku fai ʻaki e Laumālie pea fai ʻaki e afi. Ka ko e ʻuhinga ʻa Sione Papitaiso, ko e meʻa ʻoku ne fai ʻoku fakataimi pē. Ko e fufulu pē ʻe he vai, ko e fakatomala pē ʻi māmani. Ko e Mīsaia ʻoku muimui mai ʻoku lahi ange ia, ʻikai ala ia ʻo toʻo e topuvaʻe. Ko hono ʻuhinga ʻoku haʻu ia mo e Laumālie, ʻoku haʻu ia mo e afi. Fakakaukau. He ʻoku ʻi ai e nāunau fakamīsaia moʻui ʻalofia. Nāunau ʻo e Laumālie pea mo e afi. Pea fielau ʻene anganofo. Pea manumanumelie ʻene anganofo mo ʻene angamaʻu. He naʻe fai Laumālie, pea fai ʻaki e afi. Ko homau siasi mo e meʻa, ʻoku ʻikai ke konifelenisi kakato e taha kotoa pē. Naʻa mo e vahe fā ʻe taha ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻa e tāpuaki hono fili ke nau fakafofonga ki he konifelenisi. ʻI he taʻu ko eni ʻo ʻalofia, kuo tuʻo fiha ʻene fakafofonga konifelenisi kakato ʻi homau kiʻi siasi. Ngaahi konifelenisi mo e ngaahi kōmiti ʻoku ne tauhi ʻa e siasi ʻi he vahaʻa konifelenisi. Ko e mēmipa kakato ʻalofia ʻi he kōmiti fakakonifelenisi ʻo e ʻEvangeliō mo e Ako Fakakalisitiane. Tangata naʻe tokanga makehe ki he ngaahi polokalama ʻa e Lautohi Faka-Sāpate pea mo e toʻutupu. Ko ʻene ngāue ʻi he siasi fakakolo ko e malanga hoko, sekelitali lahi. Ko e fuʻu maka tuʻu ʻi he siasi ʻo Hoi, ʻi he ngaahi fakalakalaka mo e ngaahi meʻangāue ko e tauhi lotu ʻoku fai. Ko e tangata anga molumalu, anga vaivai. Ko hono ngaahi anganofo ia, Naʻa ne fakaʻulungaangaʻi ʻa ʻene poto mo ʻene ʻulungaanga, pea lelei ai ʻa ʻene fakahoko fatongia naʻe fai ʻi he siasi. Ko e afe atu ki homau ʻōfisi, ʻoku tau ha meʻalele tāmate afi. ʻOku ʻikai ko ha hola ʻene taimi ngāue, ʻene taimi mālōlō pē, te ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa Lofia. Pea ʻoku langa mo e kiʻi sēniti, lī paʻanga ʻe ʻalu atu ki Sāpate, mo e kiʻi sēniti ʻa e ako lotu. Fakahū ia lēkooti fakalelei, ia foki mai mo ia ki Hoi. Fakamatala e Potungāue ia ki he ngaahi fuʻu ngāue kāfakafa naʻe fai ʻe Lofia. Ka naʻe fai ʻe Lofia e fanga kiʻi ngāue iiki ʻi he lotu. Ka mate ʻofa e kiʻi siasi ko eni ʻia Lofia. ʻOku ou fakamuimui heni, mālō pē taʻeholo e fale ko eni ʻia mautolu naʻe lotu. Ka ʻuha, ʻoku lahi ange vai loto ni tuʻa. Siʻi ngāue eni ʻa e mātuʻa ni, ʻe taki ai ʻa Lofia. ʻIkai ke lava ʻe he kāinga ʻo langa fale foʻou. Nau tuʻutuʻuni pē, toʻo pē ʻato fakafoʻou eni. Lofia, ʻoku fai pē ʻa e hakahaka, fakamālō atu. He malu ʻo e kiʻi kāinga he ʻuha. He malu ʻo e kiʻi kāinga ni ʻo ʻomai hengihengi ʻo lotu. Nau ō mei he efiafi kuo lelei maama. He fanga kiʻi meʻa iiki naʻa ke lava ʻo fai, he naʻe ʻi ai hoʻo anganofo. Ko e faitotonu, ko e fai moʻoni, ʻo fai e lotu. ʻOku ke tā loto pē, tapu pē mo e houʻeiki mo e kau fofonga puleʻanga. Kau ia moa, naʻa ke faʻa ʻalu ʻo lāunga ʻi he ʻōfisi ngaahi meʻa ʻa e siasi. Ka fekau mai, ʻomai sekelitali ke tau fakatonutonu. ʻOmai sekelitali ke tau fakatonutonu. Lofia ia. Kai pē kalanga Lofia ia. Ke te tala atu mo ia. Hane ia ʻalu ange ai. Kai pē ke hane tala. Kai pē ke loto Lofia ia ke kau ha fakatonutonu ʻo ngāue. ʻIkai. Fakalongolongo. Meʻa ne au hoko. Folo pē ia ʻe Lofia. ʻE toki ʻasi ange fakamatala ʻi he kuata, ʻe toki ʻasi ange fakamatala ia, ʻosi fakalelei pē ia. ʻIlo lelei pē mautolu, fai pē ia ʻe Lofia. Tangata anga maʻu, anga nofo, ʻe faitotonu, ʻene ʻofa he lotu. Ko hono anga fakalaumālie ia. Ko hono anga ia e afi, heʻikai ngaue ia. Neongo e vevela ʻo e afi. Neongo hono haʻahaʻa, mo hono tamaki ʻo e fatongia, ʻene folo pē. ʻIkai loto ia ke ongoongo kovi mo ha taha. ʻIkai loto ia ke fakamaau mo ha taha. Naʻe piki ia ki hono anga nofo, hono anga ʻOtua, mo hono mafai fakalaumālie. Toka tau pē afi, tau mo e afi. Toka hā ha anga fakalaumālie, fai ʻaki e pōpoaki ki he anga. ʻAu ʻofa atu. Mālō hoʻo ʻomi hoʻo minisitā ki Hoi. Naʻe ʻanefē ha taha ke ne ʻomi hoʻo minisitā ki Hoi. Ko hai kuo ne ʻomi e nāunau ʻo e puleʻanga, mo e kau taki ngāue, ki he kiʻi fale lotu ko eni. Naʻe ʻanefē hano teuteu pē heʻene fale lotu ke talitali ha kakai. Mālō Lofia. Ko e ʻomi e nāunau ʻo e puleʻanga Tonga. Pōpoaki ʻa e Palēmia. ʻOmi e ngaahi haʻa, mo e ngaahi fekauʻaki kehekehe, ʻe ʻomi ʻo lotu ʻi he fale lotu. Naʻe fai ai hoʻo tauhi ʻOtua. Tau fakamavae ʻaho ni. Tala meʻa fungani ʻa e Potungāue Polisi, mo e tāmate afi, fāmili, fānau. Muimui atu ai ʻofa ʻa e siasi, tauange, toka e nonga, fiemālie, ko e tau mo e afi, ko e tau mo e laumālie, pea mo e moʻui taʻengata. ʻĒmeni.